l'hôpital, c'est rigolo. Y a plein de gens vachement rigolos. Et comme les gens aiment se marrer, y a jamais de place pour se garer. Tout le monde se pointe dès l'aurore devant le musée des horreurs. Ils voudraient pas rester dehors. Ils ont même payé les docteurs. Oh, hospitals are comical, and there are lots of funny people there. And as everyone likes a good laugh, there's absolutely nowhere to park. That's right. So instead, people line up at dawn outside of the Chamber of Horrors. You know, you even have to pay a doctor just to have the privilege to be there. Un hôpital, c'est rigolo. On y emmène nos parents, en hémato ou en onco. Car un mourant, c'est très marrant. Et puis on va à la cafette, se faire un petit café, cigarette. On en paye une, un squelette, qui dit que demain, il arrête. Well, hospitals are comical, and so you take your parents down to oncology, because a dying person is loads of fun. And then afterwards, you head out to the cafeteria to have a coffee and a cigarette. There, a skeleton walks up to you. You offer him a smoke, and he says, I'm gonna quit tomorrow. Sure. Un hôpital, c'est rigolo. Tu vois des trucs hallucinants. Des toxicos, des alcoolos, des mecs tout jaunes, des mecs tout blancs. Ils ont toujours envie de parler. Mais c'est normal, ils vont mourir. Alors on peut bien leur parler. Mais bon, ils vont quand même mourir. Oh, hospitals are comical, and there are great sights to see. Why, there are druggies and alcoholics, yellow-faced people, disturbing people, and all they want to do is talk. And it's only fair that you talk to them, because they're gonna die soon anyway. Un hôpital, c'est rigolo. Y a pas que des vieux, y a des marmots. On a le droit de s'amuser avant de se faire avorter. On voit des fois des mecs qui pleurent, et puis des filles, voire encore plus. C'est très touchant, tout ce bonheur. Ils ont de la chance, les petits fœtus. Oh, hospitals are comical, but they're not just for these old people, no. Even children can get involved in the action, especially during a time like an abortion. Yeah, we went there. Yeah, so you'll see old men crying and younger men crying with their girls, and it's really all so touching, all this caring, and the little lucky fetuses too, Jesus. Un hôpital, c'est rigolo. Il y a des internes, des poivrons, qui jouent souvent avec les bons, mais qui jouent surtout sur les morts. Ils sont tout jeunes, plein d'avenir. Alors on veut être leur copain. Un bon dealer, ça peut servir. On fait pas mieux qu'un médecin. Oh, hospitals are comical, and the interns are always a little bit on the drunk side. They try to play with your pains, but more importantly, they love to play with dead people. Yeah, they're so young and full of promise. And so they're trying to do what they do, and you might want to become friends with them, because it's always good to have a good drug dealer, and what better one than a doctor? Un hôpital, c'est rigolo. Alors j'en ai fait mon métier. Les potes m'ont dit vas-y mollo. C'est très dur, tu devrais t'en méfier. T'es trop sensible, t'es une éponge. Tu vas souffrir, c'est pas malin. Mais non, je suis pas une éponge. Je suis un kawaii, je crains rien. Oh, hospitals are comical, and so I decided to make a career out of it. My friends say things like, You're a sponge! You're a sponge! but I am no sponge, no! I am a raincoat, and I fear nothing, because... Un hôpital, c'est rigolo. On voit souvent des diabétiques qui se font amputer des morceaux. Ils s'en foutent, ils sont aveugles. Et puis il y a ceux qui veulent s'enfuir, ceux qui font chier, qui font courir. Même en effort, ils sont témoins. À l'hôpital, il manque de reins. Well, hospitals are comical, and so sometimes you'll see a diabetic who's in need of an amputation. Oh, don't worry about them, most of them are blind anyway. And then there are some patients trying to escape. They're always pissing off the nurses who chase them around. Everyone's in on the fun. Un hôpital, c'est rigolo. Enfin surtout la psychiatrie, c'est comme une crèche où les petits mots, ils arrêteraient beaucoup vieilli. Y a pas plus drôle qu'un interné. Quand ils me foutent sur les genoux, ils ont juste été enfermés parce qu'ils étaient petits genoux. Oh, hospitals are comical,
especially psychiatry. Yeah, it's like a day nursery where the kids have grown up well beyond their years, and everyone loves talking to someone who's fucking loony. Oh, it bowls me over, and they're only here because they were once more free than any of us. There was a lighthouse in my dream. I was a pebble on the shore. My mother, a tidal wave. My father, the undertow. Welcome to my twisted aquarium. Un hôpital, c'est rigolo. Des fois tu croises, ils font mal. Un mammifère, 200 kilos. Lui, son problème, c'est pas son crâne. Il fait semblant de pas le voir. Pour qu'il se sente un peu moins gros. Bah ouais, c'est moi une bête de foire. C'est juste un mec qui sont normaux. Oh, hospitals are comical, and every once in a while you might see the Elephant Man, a mammal weighing in at over 400 pounds. The problem isn't in the form head, no, and you try not to look at him because maybe he'll feel a little skinnier, but at the same time he's not a circus freak, he's just abnormal. Un hôpital, c'est rigolo. On se promène le cul à l'air dans une chemise de costaud. Le pied à terre fait du lâche-mer. On parle aux petits ambulanciers parce qu'ils sont vachement plein d'humour. Un humour un peu outrancier. Peut-être qu'ils se sentent un peu lourds. Oh, hospitals are comical, and you walk around bare bottom with a nightgown and an IV in one arm and a cigarette in the other hand. You try to make nervous small talk with the EMTs, but they have that weird oafish frat boy humor, so everything's a little awkward. Un hôpital, c'est rigolo. Et puisqu'un jour je vais crever, ça sera mon tour d'être rigolo. De faire une chute ensanglantée. Oh, hospitals are comical. Because one day I'm going to die. It'll be my turn to be comical. I'll fall, splatter my head, blood all over the silent hospice. And in my casket, I'll shed a final tear of black humor. And then it'll be your turn. Oh, and then you get to be comical. And then your turn. Your turn. And you're next. You. And then you. And you. And you. All of you. You. Un hôpital, c'est rigolo. Et puisqu'un jour je vais crever, ce sera mon tour d'être rigolo, de faire une chute ensanglantée. Je slamerai à crâne ouvert dans le silence du mouroir pour verser dans ma dernière bière une dernière larme d'humour noir. Give the French poets a big round of applause. Give JW a big round of applause. Ioka Naan in the band, Carter Luke on the piano, Steve Ashimoto on the bass, Pete Sample, they'll be here next week again. We're going to play a tune to take us out.